Һаумыһығыҙ, мөхтәрәм тамашасылар, һаумыһығыҙ, мөхтәрәм егеттәр. Теге мультфильмдагы, таныш мультфильмдагы һымак «Вашу маму и тут и там показывают» дигән һымак иртән бер каналда, кисен икенче каналда мин был аҙнала шайттереп план үтәйем. Хәлдәрегеҙ нисек, егеттәр? Ни эштәр бөтөрөп ятаһығыҙ? Hayırlı gün Aygül Ruslan, hayırlı gün Başkurt ili, Urus dünyaһы тарайһын, хан яғынан артығыҙ, йорттарығыҙ шәхсиме, шәхси түгелме, ҡарағыҙ тигән һымаҡ. Яйлап ҡына йәшәп ятабыҙ, рәхмәт. Һинең видеоларыңды ҡарайбыҙ, кисәнгеһен дә ҡараныҡ. Ишмұрат, хан жағынан артығыз деген, мен бүгін бәпей менен ултырдым. Хатын эшкә барғайны. Ой, қиын бәпей менен ултыру, әй. Йоҡлатам тишәң, уды вообще мәшәҡәт. Ҡулдан төшмәй, бер сәғәт ултырдым, ҡулдар талды биш. Шуға шуның теге нәмәһен мәшәҡәтен ташырға әҙер булһағыҙ, әлбиттә проблема юҡ. Ләкин ул теге татлы мәшәҡәт, так что нормально все. Юҡҡа Айгөл, мин нәмә, һин бүгін Ростиславты ныҡ обижать икән тип ишеткәйнем. Нимә булды анда? Көтөп торығыҙ әле, көтөп торығыҙ әле. Уның турала әле генә беҙ һөйләшеп ултырҙыҡ бит, теге донъя яңылыҡтары тураһында. Кисә ҡарап торайым. Яңы нимә ти, брендтың барлыҡҡа килгән. Сент Барон тигән. Барон, отправь барона, баронды ебәр. Теге Трамптың улы барон икән. Әгәр һуғыш башлай икән, ҡайҙалыр, үҙеңдең улыңды ебәр. Үҙеңдең улыңды ебәргә әҙер булырға тейеш. Бына беҙҙең тип әйтәйек бит, илдәге Русияның хәленә килгәндә лә бына бөтөнләй һепереп ебәрергә кәрәк ул, ана шул һуғышҡа. Теге иң тәүҙә улдарын, бер туғандарын һәм башҡаһы бына бик кәрәкле Русияла нәмә. Ул яҡтан беренсе Чечен һуғышында булдымы икән, ул икенсеһендәме? Генерал Лебедь та шуны уҡ әйткән ине. Яңылышмаһам, генерал Лебедь булырға тейеш. Әгәр ҙә чиновниктарҙың улдарын армияға, һуғышҡа ебәрһәгеҙ, һуғыш иртәгә туҡталасаҡ дигән һүҙе бар ине. Ысынлап та был дөрөҫ һүҙ ул. Әгәр ҙә һинең һуғышаһың бик килә икән, кеше балалары менән түгел, үҙ балаларың менән йә үҙеңә һуғышырға кәрәк. Дөрөҫ һүҙҙәр. Америка халҡы да аҡыллана башлаған, тимәк. Мына әле генә шуның тураһында өҫтә әйтәм тигәйнем. Һеҙҙә призыв 34 йәштәнме? Кисә теге Трамп ҡуйған тип күргәнем яңылыҡтарҙа. Хәҙер 42 йәшкә хәтлем нәмә шул армияға алып китәләр тип ишеттем инде. Ни өсөн тигәндә, кешеләр етмәй ти, был теге әҙерәк Тиле бабайҙың исеме өсөн теге әлендә теге тупаҫыраҡ девиздар өсөн бер кем дә һуғышҡа килмәй, шуға кеше таба алмайҙар тип әйтәләр. Элек бына үҙең әйтәң бит, эмигранттар ия торғайндармы, нисек ине? Элек иммигранттар бара торғандар ине, һәм уларҙың теге йәшел картаһы булмаһа да алалар, һәм хеҙмәт итеүҙе башлағандан һуң уларға тиҙ рәүештә әлеге грин карталарҙы бирә торғандар ине. Трамп үҙенең беренсе килгәнендә үк ошо законды бөтөрҙө. Хәҙер грин карт булған осраҡта ғына армияға алалар. Шайттереп үҙенең аяғына үҙе атты тип әйтәйем инде хәҙер әлеге эште. Хәҙер бигерәк тә бит инде латиностар да ҡурҡа, ҡаялар сығырға, ҡаялар барырға, килергә, нимәлер эшләргә. Бөтөн халыҡтың башына барып етте Трамптың кем булыуы һәм Американы теге емереп алып барыуы, шуңа аңлашыла. Әммә берәй-бер генә ҡыҙыҡ, нишә был 42 йәштә туҡталды икән? Аңа 47-гә хәтле ҡуйырға кәрәк булған. Сөнки уның олораҡ улдары ла бар бит әле. 46-47 йәш тирәһендә. Нәмәкәй, шул армия тураһында килгәндә, һөйләгәндә, һеҙҙең тип әйтәм дәвам, һин Америкала булғас, һинең менән бәйле түгел, һеҙҙең тип һөйләшәм. Нәмәкәй, элек бит Ministry of Defense ине, хәҙер Ministry of War, то есть элек нәмәкәй, Министерство обороны тип атала ине, хәҙер Министерство войны. Һуғыш министрлығы, уйлап ҡара. Ишок шул уҡ ваҡытта ул теге миротворец булып килде бит инде. Шул уҡ ваҡытта Министерство войны тип ҡушты. Шуға бөтөнләй теге тап килмәй инде, нәмәкәй. Нимә көттөләр унан һәм һуңында ул нимә башҡарҙы. Шунан тағы бер нәмә тиҙ генә өҫтәп китәйем. Ана теге Хегетты ҡуйҙы бит әле. Хегет кем әле? Һеҙҙең министр обороны. Элекке журналист инде ул бит һуғыш менән бөтөнләй бәйле лә түгел. Нимә эшләре беренсе теге, уны министр итеп ҡуйғастар, теге күргәнегеҙҙер, крест
ошо тушуна бир зор кресттеги татуировка койгон, а ул кимдердин билемби крестти? Тамплиердардын. Тамплиердар ул тиги секретный орден, тиги Иерусалимди кафир мусулмандардан тиги коткарга барган кишилер. Хәзер шулай дип әйтте бит инде мына килгәчтә. Бүтүн суннилар да, шиғилар да тин. Ул тиги Ирандарды гына әйтмәй, ул бүтүн гомумән мусулмандар да әйтә. Мусулмандар безнең теге явыз дошмандар ти, шуга без шиит булһалар, сунни булһалар, бит буларның бөтен дә бөтөрәбез дип башыннар бит инде алар. Ысын әйткәндә. Шуңа күрә ул хәзер латинистарда угышка алмай, ул тик ак кына теге американецлардан армия йыйып, гаскәр йыйып, барып теге коткарга нияте бар инде. Ләкин кеше баргыга килмәй. Мына десантный бер корабль китеп бара инде, нисәме 2500 кеше киттеләр. Ну 2500 кеше менән Иранды нисек алган инде? Һиңа кәмендә 2 миллион 500 мең кирәк. Ул да етерме икән? Иран моны әйтеп утыра, килеп карага сине бит инде хәзер. Шулай, шулай. Малайына килгәндә тиз генә тагы бер нәмә әйтеп үтәйем. Теге көн һайын бер нәмә әйтә бит инде, заявление бар Трамптан. Малай биржалауны икән. Мына әле шундай теге инсайт килеп чыкты, Америка бөтәһе теге буга яндәрне куяты. Бер нәмә әйтер алдыннан теге миллиард теге долларлык әлендә операция башлана ти. Фондер рынокта шунан биткоиндарда алтын менән бәйле. Шул нәмәкәй зур операциялар 15 минуттан Трамп теге сыгыш яһайты. И шуна шул операция кемдең нәмәһенә эшләнгән, файдаһына шул еңәлә буятты. Шон әйтәләр, буның артында малай тора дип, бана теге яшь малай бар бит, нисә 17-19 яшьтәк әзмәүрдә үскән. Шул буның теге финанс империяһын әле нәмәти, идара итәти, һәм атаһына әйтәти. Менә ошо әйтәң бер мына 1 миллиард акча эшләйт. Ысынап та оялмайынса теге кешеләрнең курбан булуына карамастан үзләренә акча эшләп утыралар ди. Американецлар нык яндәре көйгән инде, белмәйм бул нисек бөтөр. Матур бетмәйсәк инде. Ысын әйткәндә. Бұл ысынлап та Трамптың сәясәттән китүенә ул үҙен еңелгенә ҡотолормон дип уйлайм икән. Миңә ҡалһа, уның бөтөн яҡындарын менә ошо әлеге теге һикергән ваҡытта кем күп итеп аҡса эшләп ҡалған, уларҙың һәр береһен судҡа биреп, уларҙы һәр береһен судит итерҙәр дип уйлайм мин. Унда уның балалары да түгел. Минеңсә ул хәзер нык итеп ызгы ҡуптарып бит. Хатта теге берәй нәмәкәй чрезвычайный ситуация иғлан итеп көстө ҡулында ҡалдырырға тырышасаҡ, сөнки уның гонаһы шиктем ҙур. Америкала уны хәҙер япһалар, һеҙҙә бит нәмәкәй сроктар ныҡ күп бирәләр үҙең белән. 700 ҡайберҙә утыраң, суд приговорил 780 лет. Бына үтиктем кеше йәшәмәй бит инде, ләкин тегенең нәмәһе эшләгән гонаһтарының туплаһаң шундай йылға итә. Теге закон буйынса шуға бирәләр. Беләләр бит инде 20-30 йыл. Трамптың яшәргә 5 йыл ҡалғанмы юҡмы ул теге? Тәннең ярты бис күгәреп бөткән бит инде. Ул йылдар бирелә, сөнки кешенең срогы үткәндән һуң, әйтәйек, үлгәндән һуң уның йәҙә тип әйтәбеҙ беҙ. Татарсаһын түгел, гәүҙәһен инде, мәйтен туғандарына бирмәйҙәр ерләргә. Шул срок кешенең мәйете һаҡлана төрмәләрҙә. Шуныһы бар. Теге үлде лә ҡотолдо тип әйтеп булмай. Ҡалай ҡурҡыныс нәмә. Сит илдә теге Американы һөйләнек тә, мында Россияға әгәр ҡайттын һәк, бер ҡыҙыҡлы яңылыҡ бар. Беҙ үҙебеҙ сит илдә ултырғастан беҙгә лә ҡыҙыҡ булыр һәм сит илгә сығып китергә йыйынған ниндәйҙер беҙҙең яҡташтарыбыҙға, милләттәштәребеҙгә лә был хәбәр ҡыҙыҡ булыр тип уйлайым. Дәүләт думаһына сит илдәргә турҙар һатыуҙы тыйырға кәрәк тип тәҡдим керткәндәр. Һәм әлеге тәҡдимде депутат Милонов, теге небезызвестный тип әйтәбеҙ бит инде, тәҡдим иткән. Әлеге был тимер диварҙың күтәрелеп, бөтөнләй сиктәрҙең ябылыу алдынан бер этабы тип күрәм инде мен. Үҙегеҙ нәмә уйлайһығыҙ әлеге әйбер турында, әлеге тәҡдим тураһында? Мин теге тәҡдим тип кенә булмай, аны ул һә тигәнсе законға әйләнә дә, президент ҡул ҡуя ла ғәмәлгә керә бит инде. Был тәҡдимдән закон булғансы, ғәмәлгә кергәнсе бер аҙым, бәлки бер аҙым ярымдыр.
Кемдең нинди фекере бар? Беренсе өлөшөн мин әйтеп китәйем дә, Руслан өҫтәр. Әйбәт, аҙаҡ үҫештерербеҙ. Бер уй оҡшағайны миңә, мына ошо тимер дивар ебет, хәҙерге заманда ике ҡат, ике яҡтан ябыла. Береһе теге Русия яғынан, береһе был яҡтан. Мына был яҡҡа килгәндә сит илдәрҙә ул эшләй башланы бит инде ул яйлап ҡына. Мәҫәлән, Европаға кереүе күпкә ҡыйыныраҡ. Сөнки һинең беренсенән унда 10 йыллыҡ паспортың булырға тейеш, бөтөн биометрика, күп тағы ҡағиҙәләр кертелде ул. Мәҫәлән, Европала илдәр араһында теге сиктар бит инде еңел генә үтеп булмай. Сер итеп әйтәйем, мин бына үтеп йөрөйөм, мәҫәлән, торалар ул, полиция элегерәк теге иҫке кейемдәрҙә йөрөгәндә туҡтата торғайнылар, иҫке кейемдәр теге, аңлайһығыҙ теге. Һаҡланып ҡалған кейемдәр. Хәҙер теге кейемдәр үҙгәрә бит инде унда. Икенсе төрлө, әҙерәк Европаға нығыраҡ оҡшай башланың, туҡтатмайҙар инде. Күҙлек кейһәң, мәҫәлән, тегеләренә үтеп китәң. Турист сымағыраҡ кейенһәң, шунда уҡ итәләр ул, туҡтаталар ул. Күрһәт, аусвайс. Мына шулай. Ҡыҫҡаһы, ябыла яйлап ҡына. Шулай уҡ теге убежищеға биргән кешеләрҙең ҡарарҙары хәҙер кәмене ныҡ күпкә кәмегән, ул әҙ генә түгел. Бында бит теге ошо ҡасҡынсылыҡ хаҡы бирер алдынан 2 суд үтергә тейеш кеше. Беренсеһен теге ҡарайҙар ҙа, юҡ тейҙәр ҙә, икенсеһенә бирәләр, теге ҡарар сығаралар, риза тип. Бында шуныһы ла кәмегән. Хәҙер 2 негатив килә. Беренсеһе лә, икенсеһе лә. Испанияламы, Германияламы, Францияламы ултырмағыҙ, кире сығып китегеҙ, ҡайтығыҙ тигән. Шулай, ул ябыла ул барыбер. Американы әйтә тормайым. Хәҙер икенсе илдәрҙә лә шулай башланды. Русиянан килгән кешеләрҙе керетмәҫкә тигән, яйлап ҡына төрлө илдәрҙә бына закондар ҡабул ителмәһә лә барыбер ҡарала башланы. Уйлайҙар. Шулай. Русиянан сығыу тураһында, унда бөтөнләй инде ул ҡурҡыныс. Бына тәүҙә улар ошоно әйтә, бирмәй башлайыҡ дип. Аҙаҡ, тимәк, ниндәйҙер сикләү керетә башлаясаҡтар. Мәҫәлән, паспорттарҙы бөтәһенә лә бирмәҫкә. Уйлап ҡараһаң, ҙур рычаг бит. Бына кешене ҡурҡытыр өсөн, әгәр налогтарҙы түләмәһәң, паспортыңды бирмәйбеҙ, шуны эшләмәһәң, паспорт ала алмайың, һин ҡайҙалыр нимәлер һөйҙәп йөрөйөңмө әле? Бына белеп ҡуй, тиҙҙән паспортың бөтә, беҙ беләбеҙ тигән. Мин уйлайым, шуға баралыр ул. Руслан, мин алдараҡ Ишмураттан һорайым әле. Менә һин әле әйткән Европала шулай теге юлдар ябыла барыуы, был Россия халҡына ғына ҡағыламы, әллә башҡа илдәрҙән килгән мигранттарға да ҡағыламы? Бөтәһенә лә. Бөтәһенә лә. Бындағы кеүек. Ситтән килгәндәр күренеп тора бит инде. Төҫтәре менән, кейемдәре менән, рюкзактары менән. Шулай. Беҙҙең дә бында әлеге ваҡытта политубежищеға интервью көткән кешеләрҙең интервьюларын Һуҙалар. Туҡтатҡандар, сөнки белеүебеҙсә бит инде закон ҡабул иткәндә, теге бюджет ҡабул иткәндә, менә был айстарға аҡса бүленде, US, нәмә тип атала әле ул? Юридик эштәрҙе ҡараусы. CIS, уларға аҡса бүленмәне. Улар әпәттеки ана шул миграцион эштәр менән шөғөлләнә торған кешеләр, документтарҙы ҡарайҙар, документтарҙы эшләйҙәр, грин карта бирәләр, паспорт алғанда улар менән эшләйһең. Менә ошо службаға, ошо хеҙмәткә аҡса бүленмәй ҡалды. Шулай уҡ аэропорттағы хеҙмәткәрҙәргә аҡса бүленмәгән бит инде әлеге ваҡытта. Грин картты алыуы ла ҡыйын тиҙәр, еңел генә бирә торған. Килеп еткән кешеләрҙе әйтәм. Ныҡ ауыр, эйе. Бөтөнләй ҙә теге одобрение тип әйтәләр, бөтөнләй ҙә одобрение юҡ тиҙәр хәҙер. Кемдәр интервьюға бара, көтөп торорға ҡушалар. Мөмкинселегеҙ бар икән, 1-2 йыл көтөгөҙ тиҙәр хәҙер. Тағын бер һорауым бар ине.
Һин әле әйтеп үткән паспорттарды бирү буенча был күптәннән индерелде, бер 10 еллап бар инде ул теге алимент долгы булган, ниндәйдер банкларга долгы булган кешеләрне реестрга кертеп, пограничникларга теге сиктәге контрольга тапшыра торгандар ине, сыгармай калган кешеләр күп булды. Улар әллә касаннан бар инде ул яктан кыталар Россияла. Ай. Руслан, рәхим Дөрес итәм. хәтерләтеп үттең. Ай, конституция караганда ундай нәмә тыела, ул нәмә. Бер гөнаһ йөзендән бит, икенче гөнаһты теге ябырга ярамай, ун ысын әйткәндә алай булырга тиеш түгел. Анда бит ул мәсьәлә менән, мәсәлән, судебный приставтар шөгыльләнергә тиеш. Шулай бит, мәсәлән, һинең нәмәкәй бар икән, банкка акча түләмәне икән кредит буенча, уны ул теге пограничникларга бирергә бөтенләй хокуктары юк. Ләкин Россиядә хокук дигән нәмә булмагач, әлбиттә шулай каталар. Ләкин мин нәмә әйтеп өстәп үтәм дигән, Канадада ла шулай хәзер. Менә аптырарһығыҙ бит. Мәсәлән, мин штрафтарҙы түләмәй инем. Ҡайһы бер штрафтар бар, миңә машинаға килә. Беҙ теге строителдәр булғас, төрлөрҙә дә эштәйбеҙ ҙә китәбеҙ. Мәсәлән, берҙә ҡар яуһа, шунда машинаны теге парковать итергә ярамай, сөнки ул ваҡытта бульдозер үтеү бар. Мәсәлән, бер нисә тапҡыр шулай булды, бульдозер уже үткән. Мин анда ҡуйырға хаҡым бар. Ләкин нәмәкәй, город теге муниципалитет нәмәләре теге яза биреп йөргән. Теге беҙгә штрафтар яҙып, парковка неправильная тип. Барыбер ҡалдырып китәләр. Мин шуны беләм, улар теге хаҡлы булмағас, шулар түләмәй торғайны. Шулар әҙерәк йыйылып киткән. Миндә 2 машина миндә. Береһе хатыныҡы, береһе минеке, икеһе лә минең өҫтөмә яҙылған. Шуға хаттар килә башланы. Һеҙҙең, говорит, номер свидетельство о регистрации машины аннулировано тип. Мин нисек ул? Улай мөмкин түгел, миндә нисек алай булһын тип. Йөрөп тик атам. Шуға хайвейға сыҡтым да, бында хайвей теге автобан аттағының эсендә. Арттан бер теге ҙур Chevrolet Suburban бар бит әле, ФБР-дар йөрөй бит әле. Теге мигалкалар менән. Тук-тук-тук-тук-тук мине туҡтаттылар, килделәр. Һеҙҙең, говорит, машина уже нәмәкәй, һеҙҙең номер нишек ул? Бына һеҙҙең түләнмәгән штрафтарығыҙ бар, ти. Еще бер штраф яҙҙы, өҫтөнә $160. Мин яным көйөп китте, берәмә эшләп булмай, киттем түләргә муниципалитетка, барып түләгәйнем. Шунан унан ҡотолдом. Шунан икенсе машинаны туҡтаттылар. Уныһына ла бар икән теге түләнмәгән теге бер-ике штраф. Уна уларҙың хоҡуғы юҡ. Бер мына шуның өсөн бит ул город минән аҡсаны беренсек алырға тейеш, я приставтарға бирергә тейеш, я коллекторҙарға. Юҡ, улар мине блокировать иткән дә уған. Шунан әйтәләр, һеҙ икенсе тағы берҙе сылтыраталар. Бер генә штраф ҡалған, уны мин принципиально түләмәгәнем тоже. Һеҙҙең, говорит, правағыҙ аннулированы. Һеҙ йөрөмәйһегеҙҙер машина менән, ти. Юҡ, мин йөрөйөм, ти. Юҡ, һеҙ йөрөргә хаҡығыҙ юҡ, ти. Һеҙҙең бер штрафығыҙ тора, ти. Шулай итеп, мине көсләп, теләмәһәм дә бөтә нәмәне лә түләттеләр. Улай булырға тейеш түгел инде. Бу Канадала, бит. Шуға Рәсәйгә аптырайһығыҙ. Канада, Рәсәйҙең үтиктем айырмаһы юҡ. Был бөтә донъяла ла шулай. Мин Төркияны ҡарап алам, унда ла шундай мәҫәлән закондар. Европала унда ла бары витер кеүек. Шуға ҡурҡыныс. Шул мәсьәлә менән бәйле тағы бер нәмә әйтеп үтәйем. Шунан теге Рәсәй менән барып бәйләп йомғаҡлап ҡуйырбыҙ. Кәләш менән Украина ҡыҙҙары эшләйҙәр. Гостиницала кәләш эшләй. Теге һуғыштан ҡасып килгәндәр. Нәмәкәй ти. Мына бөгөн генә һөйләне, мына ҡайтты, яңыраҡ ҡына әҙерәк сәйесеп ултыра инек. Атаһын һуғышҡа алып киткәндәр. Нисә йәш? Атаһына 40, минең йәштәрҙән бер 47-48. Польшала тотоп, кире Украинаға ҡыуып, Украинаға көсләп ебәргәндәр ти. То есть хәҙер Польша вис теге облавалар эшләп, сөнки теге һуғышырға кеше етмәй бит инде Украинала. Шуларҙы вис ҡыуып, Польшанан сығарып, нәмә ти, һуғышҡа ебәрә башлағандар. Менә әле Европала хәҙер теге күргәнегеҙҙер, паспортный столға барып, нәмә обновить данные бар. Бер мәле эшләмәй бит һеҙгә. Ләкин кемдең ҡайҙа йөрөгәнен ҡарап, булар бөтәһен дә йыйып һуғышҡа ебәрмәксе Украинаға. Сөнки нәмәкәй бит инде. Рәсәй халыҡ күберәк, 100 миллионға, унда көсләп кешене ебәрергә була. Мобилизация, а мында бөткән. Шуға Европа үҙе һуғышҡа килмәй, Украиндар шуға дип көсләп ебәрә башлағандар. Шунан шулыҡ ҡыҙыҡай әйтә, мына әле мин аптырап киттем. Тим Хортонс бар, беҙҙең Макдональдске эсендә украинса һөйләшкәйне, берәү килде лә башыма кофе түкте, ти. Ҡараһам, бер урыҫ ҡатын, ти. Ты тут на своем украинском, тип. Ҡурҡҡан да уған бахыр. Полиция саҡырыны сразу ултырталар. Киткән да барған. Мин ҡурҡам, ти, хәҙер мин бермә эшләп ҡуйһам, полицияға теге яңылыш һөйләһә, мине ҡайтып ебәрҙе. Сөнки Канада теге вис отменяйт та башланы украинстар биргән визаларҙы.
Кызганычка каршы бөтө дүйнөдө шулай. Мына тагы бир маселе. Тагы өстөйм. Кече бир ешкина егит звонить этти тиги. Өзү айтишник инде. Каякка барайым деп тиги икиленип жүрүп атайын де. Казакстанда бар дегеним, юк, Казакстандан хәзер вид на жительство бирмейдер ди. Мына бир яктан тиги айткан булар, Казахстан уходит от России, ничего подобного. Мына бир унун тууралуу хәзер менен көп ыйлашканыбыз бар бит. Шул ук тиги элекке СССРдин тиги Прибалтикадан алып ташлак, балки Грузия унда түгелдер, кайбирде биякта тиги якта. Ләкин шул ук Казакстан, Кыргызстан, Россия әгәр теләһә, сакырһа, уларды кире кайтарып ебәрерләр. Шуңа Казакстан әйткәнчә без Россия менән теге нәмәскер хуш кыбыт килмәй, бәхәскә кергә килмәй. Шуңа һезгә вид на жительство бирмәй дигәннәр. Шуңа турист буларак кында бер 3 ай яшәп китергә була, ләкин унан һуң ипләп көчләп хине кывалар ди. Мин әйтәм, теге бөтен республикаларда 3 ай яшәлә кит теге, башка нисек эшләйһең инде. Грузияла бәлки одаграк торыр алырһың. Ләкин Прибалтика белмәйм. Унда кирер өчен виза кирәк бит инде. Шуңа дөнья ябыла, без буның турында күп һөйләштек. Самолеттар хәзер осмай бит, моны отменять итәләр бит. Мин Дубайда гына әйтмәйм, булай гомумән. Бензин мәсьәлә килеп чыкты, дизель юк хәзер. Теге Вьетнам, Индонезия яктарында ял көндәрен үс көнгә күтәрделәр инде. Һәм башка хактарны күтәрелә. Дөнья ябылып бара. Шуңа шул мин хәтта 3 ел тирәһе микән шул үзем Telegram каналда ла ядам. Самолеттар осмайсак шул көн етеп килә, Айгөл һиңә дә әйткәйнем. Шул көн еткәнсе безгә Европага гына барып осып, шунда көтөр кирәк. Теге дөнья бөтенләй ябылха, бу яктан без кайта алмасак, безгә машина менән ябылма, автостоп ябылма, ябылма, аттама, ишәктәме кайтып етердик бер йер булырга тиеш. Шуңа уны уйлар кирәк. Шуңа ул тик Россиядә генә улай түгел, ләкин бөтә дөньяда шул бер процесс бара. Паспортка килгәндә, минем менә Ишмуровтың фикере дөрес. Улар әйтүләре бар, безгә паспорт бирмәйбез. Еңел генә әйтүләр. Мин аптырамасмын, бер елдан һуң Канадада шул кил булуы бар. Миңа паспорт бирмәйбез. Ана теге хугыш башланды, безнең монда армияга кеше итмәй дә. Шунда барып хугышта, шуннан безгә паспорт бирәбез дип әйтүләре бар. Чөнки Англияда мәсәлән шундай процесс башланган. Уларның теге армияларында кеше юк бит инде. Хәзер теге эмигранттар туптылы ярты әйткәндәр, кем паспорт алырга теләй? Мана армия хезмәт итеп кайттыгыз, тире кайтсагыз безгә паспорт бирәбез. Дөнья шулай үзгәреп китте. Мин әле хәтерләйем, выездной визалар биргән замандарда. Чөнки 97 елда мин Прагага Азат радиоһына эшкә барырга дип паспорт бирдем. Паспортка заказ бирдем бит инде. Куркамын, бирәләр микән миңа паспортты, юк микән дип. Шул вакытта теге выездной визаларды туктаткандар ине. СССРдан калган теге выездной визалармы? Россиядә әдрәк булды. Әйе, шулар турында әйтәм. Шулай, хәлдәр. Безнең тагын Теге христиан нәмәләр бар инде, гафу тиз генә әйтәм. Теге бер әби бабайлар бар итә, теге ниндирәк әйтәләр менә. Үзләренчә святой дип әйтәләр бит инде. Күптәрнең теге күрәләре бар инде. Шундай бер көн килеп җитәсәк, Сибирдән иң төпкөл теге урмандарына касырга каскан гына тере каласак дип. Шул әсләптә теге шул көндәр җитеп килгән күк. Теге дәүләттең кулы һиңа бөтә ярдәм дә табасак. Бер төпкөл җиргә генә кителмәһә. Ней, күп кешеләрнең мана бер уйы бар, evet, ул дөрес уй түгел. Янәһе мана дөнья теге үсешә, кешеләр тәртиплерәк була бара, һаман теге елдан ел күбрәк нәйтә акылга утыра дигән. Ул дөрес түгел, кардәшләр, дөрес түгел. Мана уйламагыз шулай ул. Дөньяның билдәле осырларында гына кай вакыт теге нык шулай матур ялтырап киткән вак була ла, адак дөнья нык үзгәрә ул. Бер матур гына кызык кына ролик керәй интернетта. Куба 1930 еллардагы Куба һәм хәзерге заман. Хәзер куркынычрак улар яшәй. Күргәнегез бардыр ул бәлки. 1930 елның теге Кубаһы теге магазиндар эшләп тора, элекке трамвайдар йөри, шундый теге таптада урамдар, evet. Кляпала матур гына аристократ кешеләр йөри. На кай вакыт уйлап утырам да 2017 ел шикелле. Карагыз. Мин виза алдым да, evet. Чехияның визаһын 16 меңгә Уфа Прага Уфа билет алдым да
тиз генә иптәш егеткә мына кунакка барып кайттым. Мына уйлап кара, хәзер шундый заманнар. Кемдер бәлки төшендә генә уйлап отыр. Нисек инде тиз генә барып мына алдым да виза мындай еңел генә бирә торганнар ул. Ә бирәләрме, юкмы, ундай бөтенләй уй булмай торгайны. Унан алда хатта әйтәйек Германияга мәсәлән еңел бирә торганнар. Ана шул осырда Чехия бөтенләй дә бирә торган ул. Кыскаһы, һәм һин мәсәлән Чехияга керһәң, ошо Өфө Прагага килдең ти. Һин кайда барһаң да бит куркыныс түгел. Әйттем бит мына сиктар турында. Прагага киләң дә теләйең Францияга, теләйең Германияга бараң. Мына шундый дөнья күрәгезме, нисек үзгәрә. Дөньяны мин нисек күз алдыма китерәм, мына кафела кешеләр утырганда ужында бер өстәлдә һугыша башладылар бит инде, мәсәлән, була бит инде. Икенчеләр әле карап кына утыра, кайдалар теге якта һугыш бара бит. Ә хәзер караһаң, икенче өстәлдәрдә өстәллә башлан кушыла башладылар шул һугыш. Мына дөнья шуны Гали. Әгәр Трамп ердә башлаһа ул операцияны, мына ул вакыт, мин белмәйм, нимә буласы, ул бөтенләй куркыныс. Шулай. Кытайда гына бәлки башлан хатта. Ул вакыт ул дөнья үтелде дигән нәмә ул хатта. Үзегез аңлыйсыз. Уенсык кына булып күренәсәк. Шулай. Шулай, безнең президент яңы шулай ук закон кабул итте. Америкага кирергә теләһәң виза алганда ук 15,000 депозит калдырырга тиешсең. Киргән сакта 15,000 депозит калдырырга тиешсең Америкага киргәндә. Уйлап караһаң теге күпселеге бит инде менә безнең Татарбашкорт тарафында бигрәк тә авыл балалары монда килгәндәр, Мексика аша тугандарын сакыралар бит инде яңрак кына менә мин белгән егетләрнең ата-әсәләре килеп киттеләр. Шуңа менә улар теге каяндыр алып 15,000-ді һин банкка биреп калдырырга ла монда сыгып йөреп китергә тиешең бит инде. Әле ул һин киткән сакта һиңә ул акчаны шунда ук төшерәләрме счетыңа, юкмы? Шундай куркыныс нәмәләр барлыкка килә башланы безнең дәүләттә лә шулай ук. Беркем дә йөрмәйәсәк. Ысын әйтәм. Кем йөрөһен инде? Мин үҙем Канадага күскәндә кеҫәмдә $40 менән килеп төштөм. Аэропорттан китә алмай ултырдым, шуны хәтерләйем. Шунан ел һайын бер ергә йөри торган, ел һайын 2 йылда бер Европага барып китәм. Кайтаһың, һинең кеҫәлә аҡса түгел, һинең кредиткаң буп-буш кайта. Шунан ишәк кеүек эшләйһең, шул кредитканы тиҙ генә ябырға тип. Шуға белмәйем, ул ярлы гына халыҡтың өсөн ауыл кешеһенең 15,000 калдырыр кәрәк. Шунан тегендә йөрөр кәрәк бит, сәяхәт ит, гостиницаларга түләргә, юлга Шунан кире киткәндә һиңә тегене бирергә Америкага бер кем дә йөрмәйәсәк, ысын әйткәндә. Элек тә укытмый. Бигрәк тә хәзер менә быел бит инде чемпионат теге футбол буенча, икенче елга тагын нәмәләр, өченче елга олимпиада. Шуңа белмәйем нисек булыр ул, нәмә булып бөтер буларның барыһы ла. Күрербез теге. Күз күрер. Иншалла. Безнең тагын тукталыр темаларыбыз бармы? Мин бәлки искә алмаган, һеҙҙең әйтәһе килгән дип әйтәйем мин дә. Һин мин интервьюны әҙерәк ҡарай башлағанмын. Баяғы әйтә баштарым да шуны бит. Әҙерәк тәьҫороттарыңды әйтеп үт әле. Ростислав тураһында ниндәйерәк тәьҫороттар ҡалды? Ни өсөн беҙҙең комитетҡа яҡындарға тырыша? Башында унда ниндәйерәк ниәттәре бар икән? Шуның тураһында әҙерәк бүлешеп үтһәң, минеңсә беҙҙең тамашасыларға ла бик ҡыҙыҡ булыр. Был мин һорап алған теге теләк түгел, ул Руслан Валиев үҙе яҙған ине миңә Ростиславтың нәҡ минең менән теге осрашып һөйләшәһе килә. Әйтәм, нинди темаларға, мин аны дебат кебек булыр микән дип уйланым инде. Юҡ, дебат түгел, дружеский разговор тигәстен мин бер аҙ тынысландым, әммә теге белгән кеше белә, һуңғы 2-3 көндә мин бөтөн интервьюларын дигән кеүек ҡарап сыҡтым ул Ростиславтың. Хатта 20-нче йылғы яҙмаларын, 21-нче йылғы яҙмаларын. Минең ул кешене мин белмәйем, уның менән бергә эшләмәне, аралашҡан кешем түгел. Әммә менә 21-нче, 20-нче йылғы интервьюларынан ҡарағанда бик дыуамал, үҙ һүҙле, шундай кеше
күбрәк күренде инде, хәзер ул бераз тынысланган һымак. Теге койрыгы кысылганга микән, хәзер инде аның артында теге басып торган дәүләт тә, Хәбиров та юк, бәлки шуңалыр, бәлки сит илгә сыгып китәргә мәҗбүр булгангалыр, кем белә инде. Былай интервьюдан нинди тәэсират калдым инде. Ул бик тиз биреште. Мин үҙем курккан инем, ул теге мине сакыра, сөнки мин еш кына йылмайып утырам, кешегә әллә ни бәрелмәйем. Ул шулайрак дип өметләнгән булгандыр инде бәлки. Әмма беренче һораудан ук ул үҙен яңлыш тотты, теге үҙен яңлыш алып китте. Тавышын күтәреп, ул үҙенең шул яктан бик көсһөҙ икәнен күрһәтте. Иң беренсе нидә үк. Ә инде ул Сорауда. миңә теге йылмайып ҡарап ултырырға ғына, истерикаһын ҡарап ултырырға ғына тура килде инде. Ага. Ә менә Ниәте нимә инде уның? Һиңә яҡындарға тырыштымы? Теге беҙҙең көслө булыуҙы күреп, үҙенә теге киләсәктә урын эҙләй микән Башҡортостан ҡайтырға? Һинең ниндәйерәк шундай тәьҫорат ҡалды? мин уларҙың теге беҙҙең ике башҡорт бар бит инде әлеге ваҡытта инфопузырҙа, менә был инфопузыр тибеҙ бит инде яҡшы урыҫтар араһында, Мурзагулов та Галлямов. Әйтәйек, һуғыш башланған ваҡытта уларҙың ауыҙында бойондороҡһоҙлоҡ йәки Россияның тарҡалыуы тигән һүҙҙе теге ғөмүмән ишетергә мөмкин түгел ине. Хәҙер улар икеһе лә әлеге һүҙҙәрҙе әйтәләр. Мин хатта Ростиславтан ҡабатлап һораным, мин ризамы шуңа тип, эйе тине. Әммә ул һаман үҙенекен бүгә, теге беҙ нисектер союз төҙөргә тейешбеҙ, шулай-былай. Әммә ул менә беҙ союз булырға тейешбеҙ тигән һүҙе уның бераҙ алдау булыуы мөмкин. Теге беҙҙе бераҙ ғына йоҡлатыу өсөн һибелгән, беҙ теләгән, ишетергә теләгән һүҙ булыуы мөмкин. Ул ысын маҡсаты ул булмаҫҡа да бик мөмкин. Бындай кешеләргә ышаныу бик ауыр. Шулай ҙа әйҙәгеҙ әле ышанып ҡарайыҡ тип әйтәһем килмәй, сөнки кешеһе ундай түгел, име? Ни, ысынлап та уны моғайын да үҙе теге башҡорт булараҡ, башҡорттар менән эшлә, башҡорттарға ҡушыл, бергә һеҙ көс булаһығыҙ тигән һымағыраҡ тәҡдим итәләрҙер, йә тәҡдим генә түгел, төртөп әйтә торғандарҙыр бәлки, шулайҙыр тип уйланым инде мин. Белмәйем ысынында нимә, был минең теге фекерем генә. Әммә уның беҙҙең менән аралашырға маташыу ул юҡтан буштан түгел. Эйе, ул Ишморат менән йәки Габасов менән аралаша алмай, сөнки ваҡытында бик күп бысраҡ атҡан кеше, һәм ул үҙенең тәкәбберлеге менән хатта ғәфү үтенергә дә теләмәй, теге мыҫҡыл иткән һымаҡ әйтә бит инде һүҙҙәрҙе. Шуңа ул бәлки уйлағандыр, теге мин ҡатын-ҡыҙ булараҡ йыуашыраҡ булырмын да, уны тыңлап ҡолағымда элеп ултырырмын тиеп. Әммә мин дә күрәм бит инде, беләмен, ул хәтлем теге ҡатын-ҡыҙ тигәс тә тупой кеше түгел дә инде мин тип әйтәйем инде. Ишморат, һин эфирҙа Мин тыңланың шикелле беҙҙе, ниндәй фекер ҡалды һинең үҙеңдә? мин мин бик иғтибар менән ентекле рәүештә тыңлап сыҡтым ул. Былай дөрөҫөн әйткәндә, әйтә торған уйҙар байтаҡ ине. Хатта айырым бәлки видео яҙҙырға микән тип мин уйлап йөрөйөм әле бына һаман. Яҙҙым инде унда бәләкәй генә пост итеп. Әлбиттә, теге уның ғәфү үтенеү лә бик ҡыҙыҡ. Ғәфү үтенергә теләһәң бит, бына килгәнең бит инде ошо эфирға һөйләшергә. Һинең тактикаң булырға тейеш, бына үҙеңде яҡшы яҡтан күрһәтергә, үҙеңде кеше итеп күрһәтергә. Бәлки һиңә унда теге ҡысҡырып түгел, һаман үҙеңде һөйләп түгел. Мәҫәлән, әйтергә ярай, беҙ аңлайбыҙ, элек төрлөһө булды, беҙ төрлө ойошмаларҙа булдыҡ, хатта ошо Путиндың Русияһы әлеге ваҡытта барлыҡҡа килһен өсөн беҙ үҙебеҙ тырыштыҡ тип, ул мин беҙ тип уның турала әйтәм инде бит, ул әйтергә тейеш, сөнки ул эшләгән бит шунда. Мин да бына донъяла күп гонаһтар ҡылдым, хаталандым һәм башҡаһы тип. Ләкин уның бына видеоһында мин шул уҡ расиставты күрҙем инде, ул хаттым үҙгәрмәгән, уның тактикаһы бер төрлө.
күп кеше бәлки теге иҫләмәй, ҡарамайҙыр. Бит. Минең өсөн дә ул ниндәйҙер теге ҙур эре кеше түгел уны ҡарап ултырға мин ҡарамайым. Ләкин барыбер теге башҡа һалып ҡуям бит инде. Тегендә я бында ниндәйҙер һүҙҙәр әйткән. Уның бына әлеге ваҡытта тактикаһы шул уҡ үҙгәрмәй ҡалған. Теге алпауытты беләгеҙ ҙә инде бит. Татар сайты радиоһы Иҙел тип атал. Иҙел радио. Ул унда ла интервьюла буғайны ул. Нәҡ шундай уҡ һүҙҙәр, шундай уҡ тактика. Теге алпауыт уға әйтә, һеҙ иҫләйһегеҙме? Һеҙ беҙгә ҡаршы яҙа торғайнығыҙ. Рауфаға ла яҙҙығыҙ шикелле тип. Шундайыраҡ мин әйтәм бит, уны хатым ҡарамайым. Кемгә яҙҙым? Ҡайҙа? Напомните-ка. Әллә белмәйем, мин һеҙгә яҙҙыммы ни? Бына әле кисәге лә шул уҡ тағы нәмәләрҙе һөйләп бит инде. Ну-ка хәтерләтегеҙ әле. Ҡайҙа, мин кемгә нимә яҙҙым? Шулайыраҡ. Танырға теләмәй. Доносты миңә күрһәтегеҙ ти бит ул. Доносты миңә күрһәтегеҙ. Әлбиттә, был тегеней үҙеңдең хатталарыңды таныу тигән нәмә түгел, манипуляция бит. Мәғлүмәт сараһында ҡулланылған. Хатта һинең ысынлап та теге бөтә кеше белгән хатаң бар икән, күрһәтегеҙ әле. Әле бармы һиндә? Юҡ. Тимәк, күрһәтмәгәсең. Белмәйем. Мин, мәҫәлән, иҫләмәйем тигән. Был әшәке нәмә инде ул, сара. Шул уҡ нәмәне һөйләй башланы бит инде. Һәм мин әлбиттә теге ҡайһы ваҡыт шулай ҡырыҫ була алам тигән һымаҡ. Юҡ, һин ҡырыҫ була алаң ғына түгел. Һинең теге эре ҡурҡыныс гонаһтарың бар. Һин шуны танырға тейешһең. Шуны танып, шуның турала теге ғәфү үтенеп, һин әйтмә мына мин. Ҡайһы ваҡыт шулай мин ҡаты һөйләйем инде ул. Ҡаты һөйләйем ул нимә? Мәҫәлән, белмәйем. Теге һин берәй түрә, ҡайҙалыр килдең дә, берәй ябай кеше менән шулай ҡаты һөйләштең, әҙерәк тәкәббер. Был шундай әйтергә була, ярай, мин элек шундай була торғайным тик. Юҡ, бында бит инде ҙур эштәр. Һин яҙғаның хатта ул һаҡланған. Һинең нәҡ теге ФСБ-ға мөрәжәғәт иткән нәмәләрең. Шуға теге минең турала әйткәне бит инде Руслан. Бына бында Ишморат яҙа һиңә. Ул кем? Мин уны хатта белмәйем ул. Мин бөтәһен теге дуракка һалыша инде башҡортса әйткәндә. Һин бәлки бөтөн әйтелгән нәмәләрҙе белмәһәң дә, һин баш информ. Унда кемдер, нимәлер яҙа икән, был һинең яуаплылығың. Ул яҙылған нәмәләр кешеләргә килеп һуға икән, бит. Тимәк, был һинең яуаплылығың аҫтында. Һинең дуҫың теге, кем әле ул, Давидовмы, Даудовмы, йөрөнөмө матюканник бына теге, мрази, фәлән дә текән. Мин белмәйем ул. Ул бит һөйләне, мин түгел. Юҡ, бының өсөн һин яуап бирергә тейешһең. Шуға теге беҙҙе дурактарға һанамаһын. Ундай теге әллә инде килбәтһеҙ бит, шундай ғәфү үтенеүҙәре беҙгә кәрәкмәй ул. Теге уйламаһын. Килде лә беҙгә бына өҫтән түрә һымаҡ, һаман үҙен теге түрә һымаҡ күрә. Бәлки һеҙгә ярҙам кәрәктер, нисек уйлайһығыҙ? Бәлки һеҙ минең һымаҡ түгел бит инде, уйлай белмәйһегеҙ. Бәлки мен һеҙгә ярҙам. Шуның бараҡ тактика менән килгән. Юҡ, ундай ғәфү үтенеүгә бер кем дә мохтаж түгел. Ҡайһы бер айырым нәмәләрен бәлки тағыла. Әйтермен мин русса, әле уйлап йөрөйөм инде теге. Бәлки айырым видео яҙҙырырға. Сөнки уның хаталары теге бәләкәй генә хаталар түгел, ҙур хаталар. Беҙ оноторға тейеш түгел, сөнки бына был донъяла бит һәр бер яуыз кеше үҙенең яуызлығын ул белергә тейеш. Шулай. Ярай. Шундай ул. Һин үҙең нимә уйлайһың? Бик йәлләгәнһең ахырһы, Руслан, һин Ростиславты. Юҡ, мин ысын әйткәндә, миңә барыбер. Минең өсөн бер ҙур фигура түгел. Уның тураһында күп яҙҙым мин. Телеграмда ла күптәр йәндәре көйөп тегә һөжүм ителәр. Минең өсөн бар ни ул, юҡ ни, ысын әйткәндә. Теге йәл дә түгел, үҙен шундай теге меҫкен урынға барып еткерҙе бит. Үҙе ғәйепле, шулай бит. Әле генә әйтәйек, тәкәбберлеге бөтмәгән тип фәлән түгел. Ғәфү үтенһә, ысын әйткәндә, халыҡ алдында беҙгә кәрәкмәй. Ләкин халыҡ, беҙ бит барыбер теге нәмәкәй, мәрхәмәтле халыҡ. Ярай, ҡайт та шунда йәшә, бергә лә беҙ һине барыбер эшкә урынлаштырмайбыҙ. Ләкин ҡайтырға хәтта кәмендә башҡорттар араһында йәшәргә һиңә нәмә бирерник форсат. Хәҙер
Хамман теге өзінің теге мына Ишмат мен көргенмін телеграмда мотор дұрыс етіп жатқан ол упорствует в своем неверии теге бұл дини бір выражение ол шын айтқанда мына кішіге теге біздің пайғамбарымыз барып аңлатқан теге диннің матурлығын алла тағаланың барлығы теге жауап тұрғанда теге дүниялық кеше мына мәселен 20 ел юқ дейді мына көре бетінде ол теге түрлі мұғжизалар ішлей бет бүтті кіші ышанған башта 4 кіші болған соң 10 мың кіші болып кеткен бір кім де оған қарсы бірін айта алмай сен пайғамбар түгел деп айта алмай жоқ бұл кеше мына ысынып тұр теге бір нәрсені алып таштай алмай соны аша өте алмай ғафу етіне кәмінде бізге барыбір ләкин халық барыбір айтыр бұл да әдірек кіне есінде мәрхәмет бар екен бұл да кеше екен арасында жүрген анда келіп яшән ата әсәнің барып қабіріне сәске алған кәмінде шуның үшін мына сын айтқанда білмеймін енді барыбір елде түгел елде деп әйтіп те болмайды ол менің үшін клон болып қалды енді сын айтқанда соға мен аны Башқұртстанға келесеңде көрмеймін көрегенін білмеймін біз оған енді орын бере аламыз пресс-секретарь что ли бізге керекмей анда біреу язған біздің имиджмейкердарығыз бар екен бізге имиджмейкер өзі айта бит шулай сақырып мені шуның политтехнолог бізге керекмей политтехнолог қасан керек алдаған ғана біздің теге мақсатымыз бүтін әмәнлі халыққа несек бар шулай деп әйтерге хақиқатта ғана бұларға ісін барлықта әйтерге бір қасанда алдамасқа біз алдамаға бізге бірінде политтехнолог керекмей келексек те айтам Башқұртстанға қайтып қызмет етсек шуға теге бізге ятларға бірімәлі керекмей кішіні көзінің алдында көтерілерге керекмей білмей ондай кішілер керекмей ысынап та қайда қояғын ол кішіні жоқ Ишмұрат тәуді политтехнолог деген еске түшті бір егіт менге яда берді Ишмұрат ай сенің видеоларыңды бір политтехнологқа көрсеткенмін ол менге мана тауышқа тиберді тыңлалашан фікіріңді айт бір қатын шуғаттым наглый тауыш менен мен қараным орысша сөйлейді мен қараным әлбетте бұнда көп нәрсені өзгертер керек киімін мына шул былай болмай тегелей оң жақтан түгел ол жақтан отырған деген ол нәрселерді а эти вещи он конечно не знает деген мына шындай тауыш мен айтамын башқұртша послать деме мен ол егетке айттым енді ана шул қатында бар мен бұндай кешіге матур болар үшін сықмаймын көңілде неме бар мана мен яндырам да видеоны сығам да үйлеймін туатайыңды сес миығы өстір бабушкаңды тап деген неме теге неме твиттер кеткен әлі әр уақыт мана мен кішілерге неме аңлатам әгер кімдір турасында сөйлейді екен мына шулық Ростислав болған ол нендейдер екенсі кіші біз айырым шәхістер турасында сөйлемейміз бұл айырым деген айырым бір уәкил ағза нендейдер ағымдың бір үліші Ростислав түгіл Ростиславтар мәсәлән Канаплин түгіл Канаплиндар мәсәлән Ишмұрат сығықтыла немелер сөйлей ол Ишмұрат түгіл Ишмұраттар әр бір кешінің артында теге зор мына бізге ұқсас кішілер тұрады енді мына шуның үшін ғана бұл біз барыбір ихтибар еттерге тиіспіз кім ол Ростислав бүгінгі күнде ярай ол мына Айгүлмен сөйлескенде жақсы ол айтты ол мен Ходорковский менен оқаттым теге тығыз түгел мен Русияның тарқалуы үшін теге ішлеймін мен риза мен айтуы ол жақсы чүнки бұнан алда неме дей тұрғанлар теге Ходорковскийға айттылар Ростислав ушундай бындай оға жазғанлар Ходорковский мен оның менен ішлеймін а все ваши внутренние это между собой мына әлі ол власқа келмеген ол бәнді а көрдіңіз ме біздің менен несі күйләшә қысқаһы әгер мына біздің тілге тәржіме айтсақ мына мен келесек Русияла боласақмын теге зор төре әһізге теге туземецтарға мен не берем бір шул Ростислав хымақ айтам бит Ростиславтардың біріхін мен сізге жіберем әһіз олар ішләгіз шулар менен әгер немелер ұқсай екен мына между собой деген әлі уақытта теге Новосибирскийда ғайырдарды өтірәлер бейді кімді оның үшін язаға тарттырға кімден ұрарға
фермерлар Мәскәүгә барып, унда ниндидер министр эзләргә тиешме ошо һыерлар өсөн? Юк, без ярай, без әгәр между собой һөйләйбез икән бит, тимәк без үзебез карар чыгарабыз. Кәрәкмәй безгә кемдер унда һеҙ ебәрәгез бит. Өстән мына әлеге вакытта Путин шулай итеп эшләй бит инде. Үзенең теге бәндәләрен ебәрәләр, без улар менән гомер буе нимәләрендә сыешып яшәргә тиешбез. Шуңа нima кыскаһы ул яхшы урыслар ул шугаттым яңгы ана шул яхшы урысларга кәрәкмәй безнең яхшыларымы, насарларымы үзебезнең баш бар. Шунан, Ишмурат, рәхмәт фикерҙәрең өсөн. Шуны да өҫтәйһем килә. Менә бер 2-3 йыл элек повесткала Европала, яки анда, ну, күбрәге Европала инде, Америка осто бит инде хәҙер. Коренные народы дигән мәсьәлә бөтөнләй күтәрелмәй торган ине. Россияның башка халыҡтары дигән. Бары тик демократик Россия төҙөү буйынса ғына эш эшләнеләр бит инде. Һуңғы йыл эсендә бөтөн әйбер үҙгәрҙе. Коренные народы дигән һүҙ барлыҡҡа килде. Демонтаж России дигән һүҙ барлыҡҡа килде. Бу пасыға ниндәйҙер, эйе, улар беҙҙең повестканы күҙ уңында тотоп бармайҙар. Улар Россияның бер бөтөн булыуын теләп барған коренной народтар инде. Әммә эш былай барды ниһә, киләһе йылға, киләһе йыйынға пасыға беҙекеләр кереүләре мөмкин. Шул уҡ лигала булған ойошмалар, шул уҡ беҙ ҙә эләгеүебеҙ бик мөмкин. Һәм менә миңә бер аҙ ғына теге күңелемә ҡорт керә, менә был Мирза, кем әле ул? Оноттом инде фамилияһын. Мурзагулов. Ну, Мурзагулов, Ростислав. Мурзагуловтың беҙҙең араға керергә маташыуы, ул менә әлеге повестканы етәкләргә маташыуы булыуы мөмкин. Шулай. Эйе, әлбиттә. Пасы төрлө унда парламенттарға. Эйе, ул үҙе беҙгә ҡаршы тора алмай хәҙер, уның көсө юҡ беҙгә ҡаршы торорға. Тимәк, һин ҡаршы тора алмайһың икән, һиңә ул көстө етәкләргә кәрәк. Уның менә әлеге ошо эште башҡарырға аҙапланыуы булыуы бик мөмкин. Быны Ходорковский тәҡдиме буйынса да эшләргә мөмкин ул. Уның башҡа кураторҙары булыуы мөмкин. Мин теге белмәгәстән төгәл әйтә алмайым. Судҡа бирә башлар, ул кешене кем белә. Төгәл әйтә алмайым. Әммә ниндәйҙер көстәр уға шундай тәҡдим яһауҙары мөмкин. Был уның быуынына килеп башҡорт булған да, менә ошо хистәре менән беҙҙең башҡорт ойошмаһына ярҙам итергә алынырға маташыуы тип күрергә ярамайҙыр, моғайын да. Айгүл, ғәфү ит, кем белмәй, беҙ әйтәйек, хәтерләтәйек. Бынан алда уны пасыға тәҡдим итәйнеләр, Ростиславты. Шунан беҙ әйттек бит инде, иғлан яҙҙык, хат яҙҙык. Беҙ пасыла, беҙ башҡорттар Ростислав мак кешене теләмәйбеҙ. Ул беҙҙең вәкил түгел, ул беҙҙе күрһәтмәй унда. Беҙҙең турала һөйләһә лә, ул беҙҙән түгел тип беҙ яҙҙык. Алманылар инде пасыға. Бәлки шунан һуң дуҫлашҡыһы килеп киткәндер. Был булды яңыраҡ та мына шул ваҡиға. Шуңа күрә теге беҙ ҡаршы сығыш яһағастан, әгәр ҙә инде бының ысынлап та кураторҙары бар икән, бының артында торған, ярҙам итергә маташҡан, ярҙам итергә алынған тип әйтәйек, беҙ уға әгәр аяҡ салғанбыҙ икән, тимәк, уның теләге тыуы мөмкин, йәки кураторҙарҙың әйтеүе мөмкин, әлеге ойошма менән бәйләнешкә кер. Политтехнолог булып керәһеңме, политолог булып керәһеңме, кем анда үҙе әйтмәшләй, хоть чучелком, хоть тушкай, әммә беҙҙең менән ниндәйҙер уртаҡ эш алып барырға маташыу, аҙапланыу кәрәк тип һанай инде. Шуныһы да булыуы мөмкин, әлеге осрашыуҙың ойошторолоуы артында тип әйтәйем. Теләү, ойошторҙо инде Руслан Вәлиев, аның ниндәйҙер теге эскерҙәре барҙыр тип уйламайым мин аның, ул эскерһеҙ кеше. Әммә тик торғандан Мурзагуловтың осрашаһы килеүе, һөйләшергә теләүе, әммә бер ниндәй ҙә яҡшы ғәмәл, фекер йөрөтмәү, бары тик менә шундай негатив менән килгән, ҡысҡырып, баҡырып, үҙенең хәбәрен һөйләргә килгән, мине тыңларға килмәгәне күренә инде. Күрҙегеҙ бит инде, ул мине тыңларға килмәгән, ул үҙенекен һөйләргә килгән. Ғәфү үтенергә килгән икән, әҙерәк баҫалҡы булып бит, ул нисек инде. Мин, әлбиттә, ғәфү үтенә алам, ләкин һеҙ үҙегеҙҙең идиот булғанығыҙҙы ла онотмағыҙ, тип ул. Мин уйлап сығармайым был һүҙҙәрҙе. Нәҡ шул һүҙҙәр менән һөйләнем.
Шулай. Шунан беҙҙең теге халыҡҡа бер ниндәй ҙә ышанысы да юҡ, өмөтө дә юҡ, шундай халыҡтан өҫтөн булып ҡарай ул. Теге беҙҙең яҡта беҙ йәшерәк саҡта әйтә торған инек, күктән төшмәгәнһең тиеп. Шуның шикелле Мгм. үҙен күктән төшкән кеүек иттереп тота инде шундай кеше, өкөнөскә ҡаршы. Яҡшы егеттәр, беҙ тамамлайыҡтыр, ул ваҡытыбыҙ сыҡты ахырыһы инде. Ярай. Киләһе аҙнала яңынан осрашырбыҙ. Рәхмәт беҙҙең тыңлаусыларыбыҙға, рәхмәт беҙҙең комментарийҙар яҙыусыларыбыҙға һәм беҙҙең өсөн борсолоусыларға, шулай уҡ менә үҙҙәренең хәбәрҙәре менән уртаҡлашыусы егет-ҡыҙҙарҙың барыһына ла ҙур рәхмәт. Иҫән-һау булайыҡ. Киләһе аҙна яңынан күрешкәнгә тиклем һау булығыҙ. Амин. Салам.